Pagi guys, ya, ini ada tip cara untuk mengobati anak bayi yang lagi kena sakit batuk dan pilek. Ini cara yang sangat alami guys, turun temurun, sangat murah, gratis. Sayang kalau anak bayi dikasih obat. Biasanya ini saya aplikasikan ke bayi 1-2 hari sampai 3 hari udah, alhamdulillah udah sehat guys, sudah enakan. Cukup cari embun pagi di rerumputan, jangan di daun ya guys ya. Ini kan kalau pagi-pagi ada apa? Ada embunnya, ada kayak airnya itu. Itu cukup kita ambil kayak gini ya. Diusap gini kan udah basah ini tangan guys. Itu langsung diaplikasikan ke dada sama punggung balita. Kayak gini guys. Tuh, langsung diaplikasikan saja. Sama kita ambil lagi terus ke punggungnya kayak gitu. Udah cukup sekali aja. Tuh. Lakukan 1-3 hari guys ya. Insya Allah sehat. Karena ini udah sering saya lakukan ke anak saya. Oke guys ya, udah paham guys ya. Cukup kayak gini aja udah. Ini udah basah. Oke guys, selamat pagi guys. Salam sehat selalu. Terima kasih.